raza, pues qué les puedo decir. Ahora sí venía vuelto madre. Vean esa llanta cómo quedó. Venía pero si como si el diablo me estuviera correteando. Pues gente, a lo que vinimos, actualización. Se le puso Quick Shifter, obviamente es algo que no se le ve. Quick Shifter, y pues algunos ya habían visto que se le puso el parabrisas, se le puso el windshield, un puy o como se diga. De ahí en fuera pues sin mayores cambios, sigue teniendo el dongle, el filtro de alto flujo, las piezas de carbono, los protectores de motor, de radiador, el escape, el eliminador del catalizador. Pues trae de todo, raza. Lo único electrónico que se le ha agregado hasta ahorita es el Quick Shifter. Y verdad de Dios que es una maravilla. Yo sigo asombrado por cómo quedó la llanta, Así es, gente. Entonces, pues ahí está. Ya se la saben. El parabrisas la verdad es que ayuda muchísimo, muchísimo. Se siente muy diferente el tipo de conducción en comparación como si no lo trajéramos. Cambia un montón. No. Miren la llanta de adelante también como viene. Sí, les digo, cambia muchísimo. El aire que te da en el pecho es muchísimo menor. De hecho, ya a estas velocidades casi no se siente. Y bueno, en la cabeza te agaches, con poco que te agaches, pues lo corta bastante. De ahí en fuera, pues ningún cambio mayor. Yo sé que hay a quien le gusta la moto, yo sé que hay a quien no les gusta tanto. En lo personal, yo, híjole, pues KTM nunca había tenido y me sorprendió bastante. Ofrece muchísimo más por lo que pagas. Yo siento que otras marcas, la neta. Yo sé, para lo que yo lo utilizo, pues hasta está sobrado, yo creo. Aunque no les voy a negar que ya subiendo a veces a Tres Marías, cuando llego a subir con otras personas de motos más grandes, pues siento que me falta un poquito más de motor. Ya, yo siento que ya sería una 1000, pero en Super Sport. Pero de ahí en fuera, la neta es que no le pide nada a nadie. Honestamente es una bestia. Digo, sé que es la 790, no es la 1290 ni la 1390, pero pues es una bestia chiquita. Es la bestia Junior o la mini Super Dug, o no sé cómo le quieren llamar. Aparte, pues como la tenemos algo modificadita, menos peso, más inyección de gasolina, más inducción de aire, pues se defiende bastante bien contra motos más grandes, tanto como 09, Z900 y pues algunas que otras. Obviamente también infiere muchas veces el piloto, pero en lo personal está súper bien. Está súper bien. Y ustedes saben que es una moto que uso de diario, entonces, o sea, tiene un montón de kilómetros ya tiene más de 20,000 y no me ha fallado absolutamente nada fuera de sus cambios de aceite y filtro. Prácticamente no se le hace nada más. Entonces es una chulada esta moto. Ya saben, el cortecito y fuga. Ahí está. Pues ahí está, mi gente. Creo que fue un video un poquito más corto de lo normal, pero cualquier cosa, pues ahí andamos. Yo les mando un saludo y siempre rueden con mucho cuidado y fuga.